power? Public ni. Neta MLA montri rok sak vote rw? Public. Public vote rw. Hingke tini musuk siko pangthung, pun siko pangthung tini, bono vote bwsa riwi, bini yasi kongsa pit sebri ha, ulo bwsa security thang kai, sami power tongko. Public ble, nini tei nini manthai no swnani, nini chai no swnani odhikar tong. Tongo. Tini 70 71 bosor kunu neta phang bwsangwi public power tongo, neta ni power tini saraio. Tai hingke borok swngjak kirijak. Haikhe tini simi khai norok khabo tongwi thangdi, neta ni power ya public power. Tai hingke abo ang saya, abo gonotontro o, democracy o, Indian Constitution no power mani. Tei swngnani odhikar khe tamo? Indian Constitution ni Article 19 o freedom of express, swngnani eba sinani odhikar tongo. Abono chini Bharat Songbidan, pobitro Songbidan, chwngno odhikar rimani. Haino ble? Hingke chwng abo bujina nangnai. Tabuk chini netarok chwngno kwbangma 70 71 bosor khwimang, khwimang, thwngjakmang, thwngma tini aswk sophaikha. Phiyaba chini public thokaijakma, thokaijakma aswk rwngwi thangkha. Nangkhe tabuk public se neta thokainai, tei neta public thokai maliya. Haino ble? Tei thokai maliya. Nangkhe tabuk public se neta thokainai, tei neta public thokai maliya. Bagwi thokai maliya khe agini jugo chini neta rok power manphaikhe tamsa. Thaichuk buphangno thalik hinde, haya kai nwng rega manglak, nwng hinwi ma tongta. Khe tabuk khe thaichuk buphang thaichuk ma hinai, thalik buphang thalik ma hinai, abono public power. Abono se bujina nangnai. A sujukno chwng tei riya, Maharaj tam salang chini baidal khaibro. Chwng oro chini corruption free khlainai, oro amchano joto. Tini oro lama bung riwi, tini omo hai lama omo sara bosor omo hai lama tong tongo. Phiya neta thango, swlaijago, phailio, swlaijago. Same condition tongwi tongo. Tangwi. Tini public power o chwng khorang rimani bagwi. Kebo jebro public power bujinai, nini manthai se nwng manai, ani manthai se ang manai, kunu neta ni pocket ni chwng nang nangya. Tangwi hingke chwng neta ni tangwi chong, chini representative tang swnam, jemon Bondon master, Bondon master through twi chwng rang nakha bini rang goriba abo, bank rang swnam le, same neta, chini neta no bo chwng chini bai kok sana bo chini samung khlai bo chwng bo chongo, neta chwng mare, rang riba mane bo na bini rang riba abo chini manthai, chini Bharat ni songbidan siya chwng vote riga chini odhikar, gonotantrik odhikar chini manthai tamo. Hai ble, phiyaba, Tripura o khoroksa leader tongo, je leader ang riwi sarnai, abo sar sai man. Maharaj, tamo hingke bo nijini pocket ni rang bai khibiwi chini dophano chubao. Bo khoroksa rok sai mano je ang riwi hinwi. Tei bar bai kebo saimani ang riwi hinwi. Je sorkar hoite man tongmani, abo nini manthai se hai se. Abo nini ai khati tongmani se. Ge tabuk, tei kisa sana muchungo, chwng bujina nangnai, kwbangma neta rok, raja raja tongthung, tangwi raja, nini politics na phai. Hingke o kokno sadia, hamjaknai chwng sana nangnai. Raja nini manthaino seknani phaiya. Nini manthai mayano se rutugwi tikhlaina phaio. Raja nini khorangni kasunani phaiya. Nini khorang paiyano se khorangni chwng kwplai khainani phaio. Obo chwng ma sanai. Kintu ta jolini swijak phano. Chwng hamjaklai nangnai, chwng bujilai nangnai. Aboni bagwi chini Munda takhuk tei bukhuk, chini Munda community ni chini takhuk tei bukhuk sono bo chwng sanani muchungo. Chwng jotono kha baksa phan baksa chini amchaini. Chwng tini chini leader rok malai belai kheno tongthokha. Chini Munda community ni chini leader rokno. Tai khe chwng joto 19 tribe ni bisingo Munda bosong khoroksa khopjago. Tai chini o Ramchandra amchaio chwng bwswkno agulaina bagwi pal khe kha baksa, kok baksa chwng bwswkno agulainai. Maharaja chini Munda jonogosti rokno bo belai kheno hamjago. Bo thani jorao ano kok rimani tongo. Bo chini Munda gosti ni chini leader rok bai bo aswk kok salainai. Tai bwskango chini Munda takhuk tei bukhuk sono bo chwng English medium o pori riwi chini amchai chwng develop khlainai. Tai hingke jephru education kaham rwnai, aphuru chwng o corruption ni chwng mukti mannai, aphuru chwng chini khorang tisanani chwng odhikar mannai eba sinai. Haino ble, ang bagwi chini Munda gosti ni chini Santal gosti ni chini kwbangma chini takhuk tei bukhuk sono bo chwng request khaio, norok leader kaham kaham chwng phaijak, tei leader mankha, o leader bisingtwi kha baksa, phan baksa, yak baksa, bwsa alai khe chwng salsa chini amchai develop khlai mannai. Haino ble, hingke ang bagwi chwng omo sanalaio tabuk chini Maharaja no baksa baksa bengaio. Panchayat o chongwi tongmani chairman eba member. Tamo bengai, o Maharaja ni ba, ani panchayat chairman da, oi, soi soi dam kwrwi ble, hinwi sao. Jai hok, ang bujikha, dam kwrwi. Tang kwrwi hingke, nwng sorkar bo dam tongo, abo bujikha. Tei tei kok hai se. Tini sara prithibi o corona virus manjagwi kwthwi pokok kwlaijak, kebo kebo khochali maliya. Kwthwi hingke lama o sogwi mako, phoi mako. Omo hai obostha wng tongma jorao tini chini Tiprasa rok kwbangma phatar hao thangwi porina hinwi thanai rok, business khaina hinwi thanai rok, sorinai thanai rok hajar hajar kwchai tongkha. O jorao Maharaja nijini pocket ni rang bai chini dophano hamjakmani bagwi, chini lukurokno bo hamjakmani bagwi bo tini bini pocket ni rang bai flight bai wngthung, train bai wngthung, bus bai wngthung tubukha. Nwng chini chairman soi dam rok bo sino hor habwi tong. Haino ble, bo sino hor habwi tong. Abo chini swngthai tongo. Eta bo tei kok. Chwng hamjaklaiye, tamo wngnai last digo, cholo paltai paltai hinwi kha. Joto cholo paltai hinwi kha ble, amo cholo paltai budi kha. Norok sob jani bai sakri. Joto ri kha cholo paltai. Joto ri kha ble, cholo paltai chwng cholo rikha, party rikha. Phiya ba party ri chwng tam mankha. Tam mankha tam kwmala khe calculation ma khlainai se. Khe tabuk, chwng cholo paltai bo tam sama tong. Chini neta rok sama tongo, briddo bata 2000 manai. Mana mankha briddo bata? আপনারা কেউ পাইছেননি বৃদ্ধ ভাতা? আপনারা যদি পেয়ে থাকে তাহলে একটু দয়া করে হাত তুলুন। হ্যাঁ? পাইছে মনে হয় লাগে আপনারা হাত তুলছেন না। পাইছেননি? হ্যাঁ? Maya ble? Maya. Khe tabuk, rega busu jigamo 340 taka. Khe bole mane rega 340 taka. Man kena paisa nila tomayo. Maya. Hingke tabuk, chini sikla rok. Chini sikla rok yak di seri kebo smartphone e maka, ang sikla na maya ko pia. Maya ko. Hingke tei samo 15 lakh account o hamnani kok. Ang khe 15 lakh account o nasima nasima hamnani bo nasima nasima ani account o thwi thangkha. Lagi thwi thangkha. Ang college o pori phuru SBI kaisa account khulojak tongo. Hingke aro ang pocket money ni bagwi ani nokni borok maso rang dai rwo maso maso. Hingke aphuru ani account kwthang tongmani. Jephuru college pai phaikha hingke ano kebo rang rohorliya. Ai account o ba 15 lakh nasima nasima account mwthang jaliya thwi thangkha. Hingke tabuk no tisa kwtal khainai bai nokni rang bai tisa ma mwthang lai thina. Hai obostha ta. Hingke tabuk o neta rok tabuk phaikha hingke nwng swngchar ni gate gana o. Nwng o jinis swnamani, nwng istihar swnamani, manifesto tongmani, o je bwtang khe tongmani, nwng boboni complete khaikhe sagra di hinwi. Complete khaikhe tongma thik ma rwdi, hingke oboni bai, oboni karwi nwng kisa kwtal kwtal kok sawi jono phiyokma ta phaidi. Ati sa sarno, sarno bile, tani norok bai saboni neta ngo, neta bo norok ya, norok bai neta ngo, buji narwdi. Ganatantro aboni power. Hingke tabuk chini election jorao. Nono rang bai ri bai biyal, biyal bolai no phainai do, rang bujuk twi phainai. Phiya ba twi phaimano nono narwk di abo nokni bagwi no. Tamo hingke norokno agi riya khai tongbai mano, saki narwk mano, khai kalai narwk mano tabo. Abo se nong bagwi twi tong bro. Buji da? Abo bongni pocket ni rang ya, bongni rang khomota kwrwi. Tabuk nono rang rino phaimano, norok kha kaham bai narwk di. Tamo hingke abo norok agi je mano tongmani khai kalai narwk mani si. Hingke tabuk ri phano, narwk phano, tok phuru hingke andolon maro pi, hai se. Tei hingke, chwng Maharaja no kwplai khlaina nangnai, gonotontro joto jani choose khlainani odhikar tongo. Tei khe se kok, tabuk chini Ramchandra amchai bo 2 meter ni kothoma bai khaklai commando hin kulai. Commando phu. Dui tin gari bo, commando phu nugwi kha, mara khubui omo narwk khe bas ampara rogo, sigir sor khlai ta, sanjak bai commando rok hin salai. Hingke commando wngna hingke body fitness bo nango do, lekha pora bo nango, written clear khaina nango. Phiya ba amo hingke ri kosom 2 meter bai khe thukro khe commando wng thago. Buji commando bo. Hai ble. Hingke sanja khe commando wng khe bo, ri kosom khao lai khe commando wng din ta. Commando wng ang hai borok commando wng ya. Bo korma fitness wngna nango, lekha pora gana nango, exam clear wngna nango. Hingke borok exam clear khai se. Chuak dui cup se nwai sari tere se, 2 meter korok wng tera bonga ri kosom. Bono no kaitor bai saimani ya khak lai commando hwnwi boni sing sawa nai sa tere. Nge tere sana musu tabuk. Election bar bosor do. Chwng Ramchandra khe borok bai chwng bai chwng election kalainani. Aro kumpani kamni para wansa kuki tulai chwng bulai tong khe mawri khe bulai si. Tongkoni, bo to, tongma khe rwng phaiya ba chwngno buphai saphai khe mandai rwng buphai saphai khe no odhikar kwrwi hai se. Chwng bai se election khlai ble. Emon jodi Ramchandra khe borok khe bo jodi phaino attack khainai tong hwnkhe, para sukti gherao khaidi, chwng aphuru bono romdi, pala tight khitri bai khai tongni police ni chwng kok salai. Kintu buna nangya. Do, kebo kharwng nani ble, national police no hwnna bagwi to romwi ma tongnai ble, na jodi ba tight khai tongdi, pala sukti gherao khaidi, abo kuno politics ya, abo chini amchaini hamkraini bagwi. Bo drugs phano bo phai tongmani ble, heda, bo musuk phano bo phai tongmano. Abo chwng borok sini chwng hai khe ma romnai ble, nwng kuki rw twijak, dal twijak, wngkok bulai rw twijak hwnkhe ba, chwng bo chini area no tong bwsa tongnai bo chwng protect ma khainai ble, abo se kok hai. Nai oro o chini Ramchandra chwng peacefully chwng election kare chwng kebo kebo buya, chwng kebo kebo tokya, chini leader se belai kha kaham, aboni chwng sanai o, chwng nok kai khe se hamjakmung yapharnai, nok kai khe se chwng thansa ni kokno pinai. O jaga kebo bulai toklai riwi chwng sujuk riya. O jaga ri kosom dimi rok khagwi commando hinani o sujuk chwng riya hai se. Chwng para chukti ongkhordi. Para chukti ongkhorwi chwng police bai kok saida, bono samna odhikar khe jago. Wngkha kamni para ni wansa phai kukiri twi oro hum kiri phainani. Sabo odhikar ba? Chwng bai chwng election kalainai. Chini voter bai chwng, chini voter chwng election kalai. Ganatantro jon jang jang odhikar dong choose khainani. Hai ba? Nga tabuk? Ang chwng kok sajanai. norok jotono kaham khe tongdi, bwskangni phainai election o chwng 1500 bwthaini mario kwbang kwbang khe vote rwui chini Maharaja no o hani phan yapharlai phinai, ADC ni haphang swnamlai phinai, aboni yagulo 2023 o chwng haino hai Maharaja no o hani Chief Minister swnamna bagwi chwng swmai ma tanglai phinai. Hwnle, joto khe tongle, tiyar ma tonglainai, tamni hwnkhe chwng jora kaham o kaham leader manwi tongo, o kaham leader chwng bwskang aguruni nini ani joto Tiprasa chini odhikar tongo. Hai ble, ni ang nai, chwng chini bubagra samung to bolai kursi bolai kurde, tangwi je khe samung khlai chaya ni khle, bo tini bohogo mai kwrwi cha kapsa ni bono bo nong nong khori hapung hapung tini bo tongo. Le bo tini ralo saji rok se bini tongmano bo tini tongo hini bolai rok se bo tini ang nai khoroksa suya le bono chukjaya borok. Khoroksa chikon sa borok eba se bo tini o ADC vote bwsangwi nomination file sai khe nung sa. Mujai bole, bo chini o level neta ya, bo wngkha Prime Minister, ha? Borok President, o kotor kotor o level neta rok se borok. Chwng hai chikon neta ni level ni neta ya bo. Tangwi hwnkhe, bo tini torjai bo santo je o hani mukti rwna bagwi, o hani bosongno chabnani bagwi bo tini. O chini neta phelek ma miring ma rok tongo. Borok kok khnai bagwi bo tini bwskango ongkha. Phaidi, ang no bwskango ongkha sino, norok twi duna bagwi hini, bo tini ang tongma jora, nwng ang hai logi riya, sabo logi ba. Tubu je tamo khasiya hwnkhe, chwng hai o dunia o jati odom tei kun dunia o rwtwk mangla hai se. Ang bagwi chwng kha baksa phan baksa ya baksa ma bolainai, jesa bangthung, jesa paribar khaithung, IPFT ban khaithung, bono chwng ma hamjaknai, bobani kaithung. Hinwi ba, hamjakma bisi chwng tunai, chwng aro no kaigene swprangnai hinwi bui chwng tuya. Hai se, chwng no kaigene hamjakma bisi chwng tubunai. Hai ble, hingke aboni bagwi chwng Tripura ni neta rok, chwng salo se meeting khaio, chwng horo khaiya. Tamo horo khaiya hingke, sikok rok se horo ongkhoro. Chwng Tripura ni leader hwnkhe chwng phang phang salo luku bai kok salaio, chwng horo, chwng buphre sabai sikir sor khe buini gate rok chwng lathi riya. Abo chini culture ya. Chini Tiprasa bosong agi bwswk culture naithok tongmani, chwng khe soi bujak. Tamo hwnkhe chini nasongno jati rok agi bela phai chini nogo lota bai se twi yapharjak chwng nogo hamna swkang. Sini tung sini ya tung. Tamo amswk chini borom tongo aswk respect chwng chini dophao. Ang nugwi khoroksa chini leader no bumung naliya saimano khna. Omo hai sa, omo hai khe neta ni phuru subar ya. Hai musuk wngkha beram sal khe gra gra gra, eng waisa waisa khlai, eng waisa waisa khlai ni bengai. Sal musuk hi sungni public. Public musuk ya chwng public jawab mari hai. Sal musuk hi na bo? Abang ko bo? Khoroksa MLA Indian Constitution post no hok khai tongo. Bo bai khe musuk hai gra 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 hima no bo? Sara dunia prithibi o public hwnkhe chini mwtai, public no hwnkhe chini mondir, boni vote hwnkhe chini prosar, obo se belai neta rok samung ba. Baki no public no musuk, musuk se, musuk sanai gra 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 gra, tei hima kha bo? Ari? Chwng public no chwng neta wngo. Obo to subar ya bole, khoroksa bo constitution post no hok khai tongo. Bo tini party ni MLA ya, tini amchai ni MLA se bo. Bai bo khaiman ba? Jephru chwng nwng sabno musuk hinwi pori, nwng norok question khai nangnai. Tala chwng bai se MLA ni neta wng bole. Tam kok to. Borok no chwng musuk nai bari beda mai gara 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 khajik ni bengai tongo tam kok to. Khoroksa constitution post hold khainai, omai kok saimaya. Kaisa pabitra somai swmai jajak, omai public hinmaya. Tai chwng omo bujinai khoroksa neta hwnkhe chini public no hwnkhe chini mondir. Bini vote hwnkhe chini prosad, chini public hwnkhe chini mwtai. Obo se ble chwng puja khaina nangnai leader rok, borokni khano santusto khlai joy khainani bagwi. Hai se ble. Nwng hwnkhe public se musuk tamo gra gra khaji gra gra. Khaji hwnwi beng tongo bhai nai bago. Abo chini public government. Abo nai abo public belai smart, kebono thokainai tei public neta rokno odhikar kwrwi kha. Tei khe nang khai public se neta thokainai tei neta public thokai mali hai se. Hai no ble? Hai no. Ang no kiyar tongdi bwskang election o. Bwskang election thanai, thanai election Lok Sabha o to chwng 17,000 aspase vote riwi Ramchandra sal Tripura record khlai phika. Hai no hai, tarpore ADC election bo Ramchandra re kwbang kwbang vote riwi chwng kisa hai hai sal Tripura record khlai phika. Hai no ble? Thanai jora saksa vote rika seman 17,000 aspase mamani IPFT khaina bo ribo, CPM khaina bo ribo, BJP khaina bo ribo, Congress khaina bo ribo. Tang khe chwng Tiprasa ble joto Tiprasa, raja to Tipra Motha ni raja ble, raja joto ni raja. Ang ble, o ADC election bo, o tei kisa misa, ano biphin tongmani kubun party o. Abo no rinai, tang khe boni raja ble, boni bo rinai. Ang ble, chwng kene ke ta walai di, kene ke ta bolai di, party bara kaisa platform se, jekunu jani hamjakma khaimano, phiyaba chwng jatire tongwi thana nangnai. Chwng hamjak nangnai, bwskango chwng chini dophano agulina nangnai. A aguli mani khe khoroksa leader aswk khe chini dophao, chini Maharaja, tei joto leader kaham kaham twi dunani bini thani capacity tongo. Ang bagwi norok joto kaham kwrwi tongdi, আপনারা সবাই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন। আপনারা 6 তারিখের জন্য প্রস্তুত থাকবেন। আমরা আনারস চিহ্নতে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে আমাদের মহারাজকে জয়ী করাবো, আপনারা সবাই রেডি থাকবেন। Hingke norok joto kaham khe tongdi, chwng jotono kha baksa thansa yak bai khlaiwi chwng pal khe chwng phan rwlainai, tei norok aswk kok kwcharino haino hai. Teisa bui borokni phaibo, bui bilaini phaibo, busu su kwlangmano nana ta thokdi do. Abono na, norokni bata khaina rwmani chaio. Norok bata, norok bata khaina rwmani chabo. Abo norok mani chabo, dori abo. Norok ma tagio kisa kisa ekhe khaina rwmani se. Narwkni narwkdi, tok phuru khai, ang somari no kha. Haino ble, kebo nukya. Ke tabuk aswk kokno, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, thansa ni khorang kwplai wngthung, tei jotono hambai, jotono khulumbaikha, tei chini pandani apanno bahai apanno hambai.